Bang, nggak kurban. Hah? Kalau tahun ini nggak kurban, Bang. Kurban gimana, Bang? Pala aja lagi puyeng. Kok bisa? Iya. Kemarin zamannya batu cincin lagi mahal, lagi rame-rame. Orang pada teriak-teriak, pada ngebeli semua tuh batu. Zamannya habis-habis, ganti lagi sekarang burung. Burungnya mahal, kandangnya mahal. Sampai dibeli juga tuh semuanya. Sampai sepeda mahal, sampai dibeli itu sepeda sekarang. Giliran korban, pada belaga pilon, pada nggak mau korban. Yang dibeli apaan sekarang? Tusuk sate, areng, nunggu kupon lagi. Gile nggak tuh, Bang, begitu, Bang? Coba pikirin, Bang. Jangan bengong aja apa, Bang? Ngapain sih? Terus gimana, Bang? Lu kurban kagak? Lah kagak, Bang, sama. Gue juga nungguin kupon, cuman gue belaga aja nih diem-diem. Terus gimana? Ya nggak usah gimana-gimana, sama aja kita nunggu kupon juga ada berdua. Tapi, Bang, Jah, halo, Bang. Kopi udah habis, yang sasetannya nggak ada, pakai nawarin lagi, nawarin kopi. Apa yang mau dihirup begituan? Kopi. Yang mana kopinya? Kalau yang saya minum kan airnya. Nah, kan kok tinggal kopinya. Nih, Bang, kalau mau kopi tuh masih ada sedus tuh dari sohib gua. Kalau nawarin kopi tuh begini banyak, baik jadi orang. Ini kopi dari saya loh. Iya. Orang gua sunat dia yang mangku. Cak lalen, sak ya.